Assalamu alaikum agayın. Bugün bizge oğur gün ele. Oğur gün degene bugündün cemaati yok deçi. Biroq bizden ustatımız Canakeyz Alım Toktamışovdun dünyadan qaytkan gün özü. Bundan 8 yıl murun 2014 yılı dal bugün 24 yılda uşunday aptapta Saratan'da qaytış bolgan gayran kişi. Hem Alım Toktamışov'da göğül aytıp atabız, göğül aytıp keletabız, aytkanга tatıktı o kişi. Anın aytkan sayın ulan bir gır açılar. Ulan bir sır açılat da. Alım aka özü bayağı jalpı çıkarmacılığın alganda mına özü ustatım dep kayran kişi, jalgız oşo kişinin ustatım dep ketti Salijan Jigitov'da. Salijan ekeni ustatım dep ketti. Oşo Salijan ekede bu kişi dağı 4 tarafı töp kelgen talant bolganda Kırgızdın bir seyrek tuğula turgan, seyrek jarala turgan talantı. Bu emne degen, ilgeri jol bugün degen tep genedey bir jinagı menen jark etken, andan keyin anan oşol türmede boldu munda aytkanda, köp jıl 8 yıl oturgan türmede. Andan keyin oşol janagı talantı akın Akku'nun eki jup Akku'day ol şerbet geldi ökö oşo türmede barıp ökö baş koşkan suyuşup makabatlaşıp andan keyin oşol eki koş жүрөк, eki talant bir uyda ömür sürüştü. Ökö bir-birinden ötken talanttlar içindiginde. Ökö bir uyda yaşaganda men taң kalam deydi. Anan alardın da dalay sırdaştık, dalay süйлöштүk. Alım aka şol Salijan Jigitov'day dep atpayсызбы? Salijan Jigitov'day ırlardı da mıktı жазды, bizge bilgi olorluk. Kara sözü de mıktı kaldırıp gitti. Mına kara sözde ayrıkça tege mına avtoportretlerdi mıktı жазды da bu işi. Okusa, kızıkkandar okusa tamşanat söz baylığına. Anan sındı dağı adayı tanı degen ilimdi dağı şu akademiklerden aşat mıktı bir ülgülerini taşlap gitti. Anan keyin mına kotorma önöründe mıktı işledi. Anan ayrıkça mına bizden publistikada gazette asaba aytılуу asabada andan agımda jol bugün degen aytılуу mına publistikası kitepten janagı görkөm dünyödөн da aşıp kete turgan publistika mına andan beri kança жылдар öttü. Alım Toktamışovду kaytalap çıkan publist da jok, oşondo jurnalist da jok da çынын aytkanda. Gelecekte çıkar deyli. Alım aka menen jeke kanday bir sırdaştık, kanday bayağı açıgını ele aytуу керек, şarap içip jeketetiň suulardын boyuna barıp alıp jatıp, keyin daçalarga barıp kişi koşpay süйлөшөлү dep abdan sırdaştık. Bu kişi oňoy menen açılbagan kişi bolчu. Ana Salijan aka ökönүn мүнөздөрү arkyl bolчu. Salijan aka şair kişi bolчu, tamaşaköy, jarkıldagan, tarsıldagan kişi. Alım Toktamışov oňoy menen kişiге açılbagan. Janagıday Sırdığı daryaday bolgan, göldey bolgan, meltkal tolup turganday anan oňoy menen açılbagan kişiler jarkı. Anan açılçu, köp süйлöштүk, köp bu kişi menen jeke sözlөрүn uktuk. Anan bir kede men özüne de aytkam, anan taң kalamda bir daçada jatıp anan tün ortasında şerbet dep kıykır böyle çoçup oygondu ayagı. Men gelme keltiriңiz Alım aka, gelme keltiriңiz dep. Anan keyin şerbet eje ötüp ketkenden keyin oşol jönüle çoçup aytırганын düşündüm da men. Bul eki jup Akku'day bolgan jandar eken özü. Anan ele soksoyup basıp kaldı, ayagı rakemdin aytılуу sabınday olup atılbay kalgan buğdaylar soksoyup basıp kaldı bu kişi. Şerbet eje ötkenden keyin. Men bunu keyin düşündük. Bu öte mындай abdan şunday juwaylar bolat eken da tereň bir-birin kindikteş bolup kalgan juwaylar bolat eken. Muňzarlaş bir-birini abdan bir-birini kalkalap жүрген tirичиликte, bir-birini tolkuktap жүрген juwaylar. Albatta mana tiriliginde öde tömön bolgondur. Bolgondu dele görgönbüz. Gerbir aytışıp, çay içip oturganda tiginde talaş tartış. Biroq maga dagı keyin aytdı taң görmey şerbette şu düşünbey, jakşı düşünbeptirmin dep geyip 2-3 jol aytkan esimde. Anan şerbet jönünde bir жазам, anan kitebin çıgaram dep ayabay kıyaldançu. Aga jetken jok. Janagı atılbay kalgan buğday soksoyup жалgızlıktın tutkununda kalıp ele anan bat ele ketip kaldı. 1 yılga jetpey ele ketip kaldı. Öküngön menen adam degen ошондой aktыкam oyun sunat. Biroq Alım akanın artında
чоң эмгектер калды, чоң из калды. Аны далайын да калды да жата чыгара турган, аны чечмелеп бере турган, трактовка кыла турган орусча айтканда. Алымдын чыгармачылыгын изилдей турган муун алды да деп мен ошондой ой кылам да. Анан кийин эми бул киши өзү жөнүндө кеп кылчу эмес такыр. Мен таң калганым такыр мен өзү жөнүндө айтсам эле ала качып эле башка жакка. Анан котормону дүйнөлүк адабиятты ушундай тамшанып кеп кылса, мисалы үчүн бир улуу жазуучу, улуу дүйнөлүк адабияттын үлкөн алыптары жөнүндө кеп кылып койдуң, болду, Алым акен сөз түгөлчү эмес. Ошону кеп кылып таң атырчу да жазып. Анан эми котормолор дагы мен ошол котормосун анан мына эки котормону ушу мага көп айтты. Айтканда эле ушуларды айтып анан рахаттанчу да. Ошол эки аманат бизге которуп кеткен эки чоң таланттын эки чыгармасын мен жатка билем, ошону айтып берейинчи. Биринчи Юрий Кузнецов деген мына орустун кийинки акыны да. Ал да өтүп кетти дүйнөдөн. Ошонун бир ырын мындай деп которгон. Шуну суктанып айтар эле. Күн чак түштө чырак кармап басышат. Өлгөн башка мени көмүп жатышат. Эмнеге дейм, эмнеге. Жинтийдиби же көзүңөр көрбөлө. Жообугам далы таптап жубаткан. Эч нерсе эмес. Текшеребиз тияктан деген. Ушуну абдан бир моокуган гана ушуну айтчу. Анан Лермонтовдун мына ырын абдан көп айткан мага. Асманда сайран көгүштүн асыра уктап жатат жер. О турмуш сенден не күттүм, о болдум мынча азапкер. Күтпөйм эч нерсе, өткөндөр өтсүн кайрылбай. Баштазат кылган кечтерге басылып уктап калгым бар дейт. Алым академи басылып, ошол баштазат кылган кечтерине басылып уктап калды. Бирок Алым аке биздин жүрөгүбүз согуп турганда, аны билгендер, көрмандар турганда Алым аке өлбөйт. Деги эле Алым акенин чыгармачылыгы Алымды өлтүрбөйт өзү, токтомушты. Эми жаткан жери жайлуу, арты кайрылуу болсун дейли.